zoo na tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas peb sawv daws yuav los tham thiab kawm txog Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws txhua leej txhua tus kom peb sawv daws nkag siab to taub hais tias peb puas yog tshwm sim ntawm tib neeg li kev xav los rau lub ntiaj teb no lossis puas yog tshwm sim los ntawm thaj mab xaj li qhov peb tib neeg xav ntag. No mas hnub no kuv yuav coj zaj no los rau peb sib cog kawm ua ke. Kuv yuav thov hais ob peb lo lus zoo nkaus li tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, tab sis ib tsoom phooj ywg sawv daws yog kuv tsis tham yuav hnyav siab zog me ntsis rau kuv lawm. Yog li ntawd kuv thiaj yuav tau tham, txawm tias kuv tau tham tsawv mloog me ntsis los sawv daws ua siab ntev thiab ua siab loj. Cov lus ntawm no tsis yog kuv txhob txwm hais ntawm kuv tus kheej tawm los, tiam sis yog muaj cov hais rau kuv, kuv thiaj li rov tig cov lus ntawm no rov qab rau lawv xwb. Yog li ntawd nej ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv uas nej kheev hais rau kuv hais tias cas koj yuav mus ntseeg Vajtswv ua tus dab tsi, lossis cas nej yuav mus ruam ua luaj. Yeej tsis muaj Vajtswv nyob qhov twg yog tus tsim peb tib neeg. Tus uas tsim peb tib neeg ces yog peb niam peb txiv thiab yog peb rab qau xwb. Kuv hais rau nej li no, cov lus no tsis yog kuv lam npau taws lam hais, tab sis cov lus no nej yog cov uas tshawv tawm los rau hauv kuv lub siab, thiab ua ib qho kev mob siab rau kuv tus kheej thiab rau ntawm kuv txoj kev ntseeg. Yog li ntawd kuv thiaj tau muab coj los tham hnyav zog me ntsis rau ntawm no rau nej sawv daws ib tsoom niam txiv uas nej tsis tau ntseeg Vajtswv los thov kom nej ho ua siab ntev thiab nej ho nrog kuv ua ke, peb sib cog sib tham ua ke nyob rau sob lus ntawm no lawm yav tom ntej. Yog hais tias kuv tham lo twg yog hais tias tshawv txheej zog me ntsis thiab tsis muaj nyob hauv Vajtswv phau ntawv los nej nco ntsoov sau ntawv qhia rau kuv thiab ho nco ntsoov hais rau kuv. Thiab tsis tag li ntawd yog hais tias kuv hais nyob rau qhov no yog hais tias ho tshawv txheej zog rau cov ntseeg me ntsis lawm no los nej ho zam lub txim pub rau kuv, vim rau qhov tias kuv tsis yog hais rau cov tsis ntseeg txhua tus, tiam sis kuv tsuas hais rau cov uas lawv sawv los hais cov lus phem phem li no rau peb cov uas ntseeg Vajtswv xwb. Yog peb twb tuam mom Vajtswv loj npaum li no, peb yuav ua li cas to taub Vajtswv? Yog peb twb tsis to taub Vajtswv lawm, peb yuav ua cas to taub peb tus kheej? Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej nrog kuv mloog txog sob lus ntawm no. Yog hais tias kuv muab tham dhau zog lawm no los thov nej ho nco ntsoov qhia rau kuv paub. Yog li ntawd kuv yuav muab Vajtswv txoj lus coj los mus rau peb nyeem ua ke nyob rau qhov no mus lawm yav tom ntej hais tias Vajtswv txoj lus nyob qhov twg hais rau peb ua tim khawv lossis ua lav tham hais tias Vajtswv yog tus tsim tib neeg. Nyob rau phau ntawv Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26 txog 27, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, Vajtswv hais tias nim no peb yuav tsim neeg kom muaj yam ntxwv zoo li peb, thiab lawv muaj hwj chim kav tag nrho tej ntses hauv hiav txwv, tej noog saum nruab ntug, tej tsiaj nyeg tsiaj qus, tsiaj loj tsiaj me, thiab kav thoob plaws lub ntiaj teb no. Nqe 27 hais rau peb li no hais tias, yog li ntawd Vajtswv thiaj tsim neeg kom lawv muaj yam ntxwv zoo li Vajtswv ntag. Nws tsim muaj tus txiv neej thiab tus poj niam. Qhov no rau peb paub hais tias Vajtswv tsim peb tib neeg yog tsim muaj tus txiv neej thiab muaj tus poj niam, yog thawj thawj khub txij nkawm lossis thawj thawj tug tib neeg uas muaj tshwm sim nyob rau lub ntiaj teb no. Thawj thawj tug tib neeg ntawm no nws tsis yog tshwm sim ntawm liab los li qhov peb tib neeg xav, lossis ob nqe vaj lug kub ntawm no hais tias Vajtswv yog tus tsim peb tib neeg. Mas peb cov ntseeg Vajtswv mas peb ntseeg hais tias Vajtswv yeej yog tus tsim peb tib neeg tiag tiag ntawm Vajtswv ob txhais tes los mus lawm tiag. Peb tib neeg yeej tsis lam nyob nyob cia li tshwm sim los ib zaug li, thiab peb tib neeg yeej tsis lam hais tias yuav tshwm sim ntawm liab los tau. Mas peb cov ntseeg Vajtswv mas peb suav tau li ntawd thiab peb ntseeg tau li ntawd. Vim rau qhov yog koj xav yuav ib lub thoob mas yog koj tsis tsim koj yeej tsis tau lub thoob ntawd ib zaug, thiab yog koj tsis muaj tej khaub tsim mas koj yuav tsum tau rho nyiaj mus yuav ntawm tus uas muaj cov khaub uas los tsim lub thoob ntawd, koj thiaj tau lub thoob ntawd los siv nqa dej. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, qhov Vajtswv tsim peb no yog tsim los ua dab tsi? Puas yog tsim los nyob hnyav lub ntiaj teb? Puas yog tsim los ua phem nyob rau lub ntiaj teb? Puas yog tsim los ua yeeb ncuab rau Vajtswv? Vajtswv tsis yog tsim peb los ua kev phem rau hauv lub ntiaj teb no, tsis yog tsim peb los ua yeeb ncuab rau Vajtswv. Vajtswv tsis yog tsim peb los nim no sib cav sib ceg, sib txeeb noj sib txeeb haus, sib txeeb ua tus loj tus tswj tus kav hauv lub ntiaj teb no. Yog leej twg muaj txoj kev xav phem ib yam li dab ntxwg nyoog, Vajtswv yuav muab tus ntawd rho tawm hauv lub ntiaj teb no ib yam li Vajtswv rho tawm dab ntxwg nyoog ntawm Vajtswv lub teb chaws lossis Vajtswv lub zwm txwv. Ib yam li Vajtswv rho tawm Lucifer, thaum Lucifer uas tsis tau poob rau txoj kev txhaum thiab Lucifer tseem yog Vajtswv ib tug thawj tub txib nyob rau saum nruab ntug lossis ntawm Vajtswv lub zwm txwv, mus ua Vajtswv tej dej num mus mus los los ntawm lub roob pob zeb hluav taws, mas Vajtswv tau tsim dab ntxwg nyoog, nws muaj hwj chim loj heev li. Nyob rau phau ntawv Exekias tshooj 28 mas Vajtswv hais tias kuv tsim dab ntxwg nyoog. Peb yuav pom txog qhov Vajtswv tsim dab ntxwg nyoog ntawm no. Cia peb sawv daws nyeem seb yog peb tawm tsam Vajtswv hnyav npaum li no no, Vajtswv puas tsim nyog Vajtswv muab peb rho tawm hauv lub ntiaj teb, thiab puas tsim nyog peb txoj sia tu ua ntej peb lub hnub nyoog tsis tau txog. Qhov no yog ib qho uas ua rau peb tuam mom Vajtswv loj kawg nkaus, tsim nyog peb sawv daws txhua tug yuav tau paub rov qab txaj muag rau peb tus kheej. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Exekias tshooj 28 nqi 9, kuv nyeem ntawm nqi 18 19 no los rau peb xwb. Nws hais li no hais tias, koj ua txhaum loj vim koj ua lag ua luam tsis ncaj, thiab ua rau koj lub teb chaws, koj lub chaw pe hawm tsis huv lawm. Yog li ntawd kuv thiaj tso hluav taws los hlawv koj kom ua hluav tas rau hauv ntiaj teb, tab meeg tej neeg sawv daws. Koj ploj ntais lawm tiag, ploj mus ib txhis li. Txhua haiv neeg uas paub koj yuav ntshai thiab yoob tas. Lawv ntshai nyob tsam lawv raug tej xwm phem uas koj raug. Cov ntawm no, nqe lus ntawm no yog nqe lus uas Vajtswv tau rho dab ntxwg nyoog tawm saum Vajtswv lub zwm txwv los pov rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Thaum Vajtswv nyob rau ntawm Vajtswv lub zwm txwv mas dab ntxwg nyoog pom cov tib neeg lossis cov tim tswv tuaj pe hawm Vajtswv mas dab ntxwg nyoog xav kom dab ntxwg nyoog zoo li Vajtswv ntag. Mas dab ntxwg nyoog thiaj li muaj lub siab sawv los mus txeeb ua tus loj lossis xav ua tus loj nyob ntawm Vajtswv qhov chaw, hloov Vajtswv qhov chaw, hloov Vajtswv, es kom cov tib neeg lossis cov tim tswv tuaj pe Vajtswv ntawd los pe hawm dab ntxwg nyoog ntag. Thaum dab ntxwg nyoog xav li no xwb ces Vajtswv yog tus tsim dab ntxwg nyoog, ces Vajtswv thiaj muab dab ntxwg nyoog pov los rau hauv lub ntiaj teb, thiab muab raug Vajtswv muab hlawv ua hluav tas. Li qhov uas Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Exekias tshooj 28 nqe 18 ntawm no qhia hais rau peb los ntawd. Mas nim no peb txhua tus yog hais txog dab ntxwg nyoog lossis hais txog lub npe dab mas ntshai kawg li. Pab txog tom tej, tej ceg xyoob ceg ntoo poob xwb los twb xav hais tias ntshe yog dab lawm ntag, mas twb los poob plig hais tias dab hem. Qhov no yog ib qho uas ntshai dab kawg nkaus li, tab sis txog thaum kawg tseem mus nrog dab nyob ua ke thiab. Yog ib qho uas ua rau yus rov qab tsis paub yus tus kheej hais tias yus yog leej twg. No mas cov no yog ib co uas neeg tsis muaj hlwb lossis tsis muaj kev xav. Yog ntawd nej tsoom niam txiv uas nej nyiam hais cov lus phem rau peb lossis rau kuv hais tias tsis muaj Vajtswv, kuv tus Vajtswv ces yog kuv niam kuv txiv xwb. Kuv hais li no rau peb sawv daws hais tias kuv niam kuv txiv yeej yog kuv niam kuv txiv, Vajtswv nws yeej yog Vajtswv. Tus yug kuv lub cev yeej yog kuv niam kuv txiv yog tus yug, tab sis tus yug kuv sab ntsuj plig yeej yog kuv tus Vajtswv uas tus yug kuv. Vim rau qhov kuv tus ntsuj plig yog Vajtswv tus, thiab lub cev uas kuv muaj yog Vajtswv yog tus tuav cia rau hauv kuv niam lub plab. Yog li ntawd kuv txoj sia yeej yog Vajtswv yog tus muab pub rau kuv lub cev, kuv thiaj li muaj sia nrog rau kuv lub cev tshwm sim thiab tsheej los ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb li no. Mas kuv yuav tsis mom Vajtswv txheej ib yam li nej tau mom Vajtswv txheej li ntawd. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv xav kom nej sawv daws tseg qhov hais tias peb tib neeg tsis muaj tus tsim thiab peb tib neeg yog yug los ntawm peb tus Vajtswv ntawm peb qhov chaw ua neej xwb. Mas kuv xav hais lo lus ntawm no hnyav zog me ntsis los thov nej ho zam lub txim, rau qhov nej tau siv cov lus no rau kuv ces kuv thiaj tau muab coj los mus tham rau peb sawv daws. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas kuv yuav tham txog zaj ntawm no mas tej zaum yuav siab zog rau nej cov uas tsis tau ntseeg Vajtswv. Tab sis txawm li cas los kuv tsis tau yog hais txhua tus, tiam sis kuv tsuas hais cov lus no ncaj mus rau cov tib neeg uas nws hais cov lus phem vuab tsuab ntawd rau kuv xwb. Txawm hais tias nej yog ib co tsis tau ntseeg Vajtswv es nej ho caum kuv nyob rau ntawm no no los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv, kuv tsis tau yog hais txij nej, kuv tsuas yog hais txij tus uas nws hais phem rau kuv xwb. Yog li ntawd, Vajtswv nws yeej yog tus tsim peb tib neeg. Vajtswv tsim koj thiab tsim kuv peb yog tsim los pe hawm Vajtswv. Nws tsis yog tsim los ua kev phem kev qias, nws tsis yog tsim los ua nkauj ua nraug li niaj hnub nim no peb ua nyob rau lub ntiaj teb no. Nej cov uas nej hais cov lus phem no rau kuv mas nej yog cov neeg nyiam ua phem ua qias. Nyob rau ntawm cheeb tsam uas peb sawv daws ua neej nyob rau ncua sij hawm ntawm no, no mas suav txij li cov plaub hau dawb paug mas tseem ua txoj kev phem kev qias vuab tsuab kev neeg kawg nkaus li. Kuv pom hais tias yog ib yam uas tsis raug ntsej tsis raug muag thiab tsis yog kuv ib leeg thiaj tsis nyiam xwb. Tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg cov uas tsis tau ntseeg los yeej tsis nyiam ib yam nkaus. Nej nyiam muab cov ntxhais me me aiv lossis tej me nyuam ntxhais nyuam qhuav hlob coj mus haus cawv haus npias, coj mus khawm ua las voos. Nej muab nwj muab hnia, muab lawv zuaj li ub li no, txog thaum kawg nej tej me tub me nyuam tsis kam yuav. Lawv twb cia cia siab hais tias tus ntxhais no zoo nkauj thiab lawv txoj kev ua phooj ywg ntawm kev nkauj kev nraug twb sib zoo lawm, lawv yuav tsheej los ua ib cuab ib yig sau ua lub neej ua ke, tab sis txog thaum kawg lawv pom nej ua li ntawd lawv cia li tso tseg thiab tu siab nrho hais tias vim nej tau muab lawv tus hluas nkauj ua li ntawd lawm. Qhov no yog ib qho uas kuv pom hais tias yog ib yam phem kawg nkaus nyob rau niaj hnub nim no. Yog li ntawd kuv xav kom zaj lus ntawm no kuv tsis tau yog yuav hais kom nej tsum, tab sis mas xav kom nej pom hais tias puas tsim nyog nej ua li ntawd lawm. Qhov uas nej thuam hais tias tsis muaj Vajtswv no mas vim nej xav ua txoj kev phem ntawm no, nej thiaj hais cov lus ntawm no rau kuv xwb. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, kuv yuav tsis noj nkaub tsis tuav npe hais tias yog leej twg. Yog li ntawd Vajtswv nws yuav rau txim thiab nws yuav suav hais tias tus tib neeg no yog tus tib neeg uas yuav tsis tau koob hmoov nyob hauv lub ntiaj teb no. Tom qab uas nws tuag nws yuav zoo ib yam li tus nplua nuj uas yuav mus nyob hauv txoj kev txog kev txhaum nyob hauv ntuj txiag teb tsaus, lossis hauv lub ntuj tawg uas tiv qawv txoj kev txom nyem tshaib nqhis mus ib txhis li. Yog li ntawd, thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tug, yog nej hais tias kuv hais li no siab zog lawm no los thov nej ho sau ntawv tuaj qhia rau kuv hais tias kuv hais siab zog lawm. Ho yog hais tias kuv hais li no yog hais tias tab tom yog qhov hais tias haum xwb no los thov nej ho sau ntawv qhia rau kuv thiab txhawb kuv lub zog. Vim rau qhov peb txoj kev ntseeg Vajtswv no mas yeej muaj cov sawv los tawm tsam peb hnyav npaum li no, peb thiaj li tau sawv los hais cov lus ntawm no tawm los mus tiv thaiv peb txoj kev ntseeg xwb. Yog ntawd kuv xav hais rau peb cov ntseeg Vajtswv hais tias peb txhob qaug zog rau ntawm cov lus uas lawv hais peb phem phem li ntawd. Peb yeej paub hais tias Vajtswv yog tus tsim peb. Peb tsis txhob mus ua tej kev phem ib yam li cov uas tuam mom Vajtswv ntawd ua. Peb txhob mus ua peb lub neej ywj peb lub siab ib yam li cov uas tuam mom Vajtswv ntawd ua lub neej ywj lawv lub siab. Yog li ntawd peb paub hais tias ib hnub peb yuav nyob ntawm Vajtswv txoj kev txiav txim xwb xwb li, thiab peb yeej yuav zam tsis dhau Vajtswv txoj kev txiav txim li. Yog li ntawd peb tus ntsuj plig yeej yuav tsis muaj chaw mus qhov twg, yeej yuav mus rau ntawm txoj kev txiav txim xwb xwb. Yog li ntawd Vajtswv tsim peb los tsis yog tsim peb los ua nkauj ua nraug, tsis yog tsim peb los ua kev phem kev qias. Vajtswv tsim peb los yog tsim peb los pe hawm Vajtswv xwb. Peb sawv daws cia li zoo siab thiab txaus siab hlo pe hawm peb tus Vajtswv, vim rau qhov peb tus Vajtswv nws yog Vajtswv tus tsim nyog peb sawv daws txhua leej txhua tug hwm thiab pe hawm. Tsis muaj lwm tus uas yuav tsim nyog pe hawm li peb tus Vajtswv lawm. Lub cev no raug tsim ob zaug, zaum thib ib yog tsim los ntawm av, tiam sis zaum thib ob yog tsim los ntawm kev xav thiab ntawm ntsuj plig lawm. Ces nws hais li no, nws hais li no hais tias, yog li ntawd kuv twb nrog Yexus Khetos tuag saum tus ntoo khaub lig lawm. Txoj sia uas nim no kuv muaj tsis yog kuv txoj, tiam sis yog Yexus Khetos txoj. Qhov uas nim no kuv muaj txoj sia nyob twb yog vim kuv ntseeg Vajtswv tus Tub, tus uas hlub kuv thiab muab nws txoj sia los txhiv kuv. Vajtswv txoj koob hmoov kuv yeej tsis hwj txheej. Yog Vajtswv suav hais tias tus uas xyaum ua raws li Vajtswv txoj kev cai yog tus ncaj ncees lawm, ces qhov uas Yexus Khetos tuag yeej tsis muaj nqis dab tsi li. Ces kom peb nkag siab hais tias peb lub cev no raug tsim ob zaug. Zaum thib ib yog Vajtswv muab av los tsim, zaum thib ob yog Vajtswv muab Vajtswv txoj sia los tsim ntag. Vajtswv muab Vajtswv lub cev los tsim peb txoj kev xav thiab tsim peb txoj sia ntag. Yog ntawd rau qhov peb txoj sia yog txoj uas twb tu ntawm Vajtswv lawm, vim rau qhov dab ntxwg nyoog yog tus ntxias peb tib neeg ua txhaum, peb thiaj li tsis los ntseeg, tsis paub Vajtswv lawm. Ces yog li ntawd hnub no peb sawv daws txhua leej txhua tug peb mloog Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb, thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Peb mam li sib ntsib dua Vajtswv txoj lus rau lwm yav tom ntej. Thov Vajtswv nrog nraim nej sawv daws nyob. Ua tsaug ntau.